So hello guys, welcome back to my channel. Hari ini gue bakal bikin video unboxing ya. Gue bakal nge-unboxing jeng Season of GFriend 2018 GFriend First Concert. Ini tuh DVD first concertnya GFriend yang akhirnya dibikin DVD. Iya itu. Gue bakal unboxing bareng sama kalian semua. Jadi ini tuh gue beli ready stock ya di @K-pop Connection di langganan gue seharga 680.000. Gue kan gak kebagian lagi gitu ya. Jadi gue terus mantengin tuh K-pop Connection ya. Pas dia upload 1 menit kemudian gue langsung beli, langsung transfer, dan akhirnya gue dapetin ini ya. Karena katanya ini susah juga didapetinnya gitu. Jadi gue gak mau ya ada drama gak kebagian lagi gitu. Segercep itukah seorang Akmal untuk mendapatkan para istri-istrinya? Cuman hari ini gue kayak agak hopeless sih, pesimis buat dapetin Bebek Cindy ya. Karena hari ini kan gue nyoblos tuh, gue nyoblos. Masa gue gak mandi gitu buat pergi ke tempat coblosan, jadi gue mandi gitu. Gue pikir ini gak bakal datang hari ini, jadi gue santai aja gitu mandi. Ritual gue tuh buat dapat bayar kan kagak mandi ya, sementara gue sekarang udah mandi gitu. Jadi kayak, masa gue harus merelakan tidak mendapatkan Cindy, ya Allah. Nggak mau. Jadi kan ini ada mini posternya gitu ya, yang random gitu loh. Jadi gue takut nggak dapet Cindy. Walaupun gue suka sama semuanya gitu ya, tapi ya gue pengennya Cindy gitu, karena dia kan istri sah gue. Oke, banyak banget yang DM gue bilang bahwa sebaiknya gue bikin video juga ketika gue nonton video yang ada di DVD ini gitu. Cuman di sini tuh ada copyrightnya gitu, jadi gue takut banget kalau kena copyright nanti gue dituntut sama Somu, terus akun YouTube gue kenapa gimana. Jadi maaf banget, kayaknya gue nggak bisa bikin video itu ya. Maaf banget, mohon pengertiannya. So daripada banyak bacot, kita langsung buka aja ya. Oke, so di sini segelnya udah gue buka. Ini bagian depannya 2018 GFriend. Kagak kelihatan karena ada cahaya ilahi. First concert, Season of GFriend. Bagian sampingnya 2018 GFriend First Concert Season of GFriend. Bagus banget anjir. Tolong ya, tolong. Bagian belakangnya itu ada kayak penjelasan dari CD-nya. Ini tuh ada 3 subtitle ya, 3 bahasa subtitle gitu. Korean, Japanese, sama English. Jadi langsung kita perosotin dengan manja. Ya. Oh my god, oke bentar gue keluarin dulu ya mini posternya. Kalian jangan melihat dengan curang ya, gue keluarin dulu. Oke, udah gue keluarinnya mini posternya. Gue bakal buka dan tunjukin ke kalian nanti di akhir video. Jadi langsung kita buka. Hana dulu set. Oh my god, it's really beautiful. Oh my god, pertama kita dapat photocard set. Aduh, gue senang banget kalau misalkan di video itu pasti dapat photocard set. Oh my god. Oke. Oh my god. Pertama ada Mbak Sowon ya, Uri Leader, Uri Jirafah kita tersayang dengan efek-efek salju manja. Oh my god, belakangnya Season of GFriend, Sowon, oke. Lalu ada Yerin, Uri boneka ya. Oh my god, bagian belakang Season of GFriend. Tuh. Lalu ada My Bias Wrecker ya, asalnya Bias Ultimate gue. Bukan Bias Wrecker dong dia ini. Asalnya dia tuh Bias Ultimate gue, tapi gue beralih. And Habib. Terus ada Ryuju, Uri main vokal yang sangat gesrek ya. Aduh, cantik banget deh, tolong dong. Oh my god. Oh my goodness. Dan oh my god. Nggak kuat. Anjir, cantik banget tuh. Ini harus gimana bebek gue finally. Setelah sekian lama terpisahkan, akhirnya dia datang juga dong menghampiri suami sahnya ini. Sinbi, dan juga ada Uri Umji. Oh my god. Oh my god. Tolong abaikannya, ini warna ungu. Gue digigit sama Sinbi semalaman, ini jadi kayak bengkak gini, jadi malu gue. Oke, kita langsung ke sini ya. Selanjutnya di sini ada CD-nya. Yang pertama di satu itu tentang apa nanti gue lihat di belakangnya. Oh my god, cantik banget ya warnanya. Lalu yang kedua itu warnanya kayak salted egg gimana? Jadi lapar gue anjir. Salted egg gimana gitu. Langsung kita ke photobooknya ya. Oh my god, gue deg-degan anjir, gue takut nih. Gue takut ngeliat istri-istri gue, tapi istri sahnya cuma Sinbi ya Allah. Oke, kita mulai ya. Oh my god. Aduh, dengan disuguhkan warna merah aja gue udah puas anjir. Ini boya. Oh my god. 2018 GFriend First Concert page 8 special stage, behind the skin. Oh my god, mana Sinbi mana anjir, kagak kelihatan gue. Oh ini, oh my god. Oh my god. Oh no. Udah GF baby, cantik banget. Oh
Aduh, kamu jangan kuda-kudain, emang mau silat sayang. Aih, poninya asik banget, ya Allah, cantik banget. Aduh, jangan sampai gue tergoda lagi dan berpindah bias Akmal, jangan ya, lo tetap sama Bebek Cindy ya. Oke. Oh my god, oh my goodness. Oh no way. Ryuju, sayang, cintaku. Gua kolaps anjir, tolong. Oke. Omji sayang. Omji, gue salah ngomongnya deh. Ini mereka lagi memohon ke gue. Akmal Opa, sarangi kata mereka. Oh my god, kalau gue duduk sini udah nggak bisa, udah langsung turun, keberatan badan gue anjir. Oh my god, Cindy-nya dong, tolong ya, tolong. 6 visual yang bisa membuat gue mati. Aduh, ini bagus banget sih, bajunya warna putih gimana gitu. Aduh, Enha, udah. Gue nggak akan melirik Enha di sini, gue takut khilaf ya Allah. Definisi malaikat bernyawa berwujud manusia. Cindy. Pori makne guys. Oh my goodness. Omo nah. Omo, ini apa sih namanya, Yugubong ya? Yugubong anjir. Kapan gue bisa dapet ini ya Allah, kapan? Ada yang sponsorin gue kayak gitu? Oh, Gashina. Aduh. Neng, maksudnya apa Neng pakai baju kayak gitu Neng? Neng mau bikin abang hilaf? Udah nggak boleh. Akmal, stop Akmal. Oke. No way. Tolongin aku mati. Ini apaan ya Allah? Aduh, pinggangnya itu pelukable ya. Kamu kenapa mengumbar pinggulmu itu sayang? Kamu harusnya hanya mengumbar untuk aku. Omji. Uri Sawan, Beb. Aduh, Yarinti cute banget. No. Gue harus langsung melewatkan Enhaya. Gue takut tergoda lagi. Oh my god, Yuju. Ini bias gue ya. Ini kesayangan gue. Ini bebek gue. Gue sayang banget sama dia dan dia juga sayang banget sama gue. Jadi kita saling menyayangi gitu loh guys. Omji, oh no way. Gue kayaknya kalau nonton konser mereka udah nggak bisa gerak anjir, udah collapse di detik pertama mereka muncul. Aduh. Kenapa sih outfitnya pada bagus banget? Mengapa harus mengekspos ketekmu sayang? Aduh, tapi gue nggak bisa ya, gue nggak bisa ngelewatin Enha gitu aja ya. Kayak oh my god, no sayang, kamu pernah singgah di hati aku, walaupun hanya sebentar ya, karena Cindy langsung mengambil alih. Oh my god, you are so cute baby honey. Oh my god. Oh my god, Omji, body goals banget dia anjir sekarangnya, tolong dong. Gue gak ngerti lagi. Senyumnya Cindy tuh bisa bikin gue hamil online. Gue gak punya rahim anjir. Salah ngomong, sorry. Aduh, ini apa sesi-sesi nangis nih, gue gak suka. Aduh. Definisi putih seputih susu ya. Aduh, gue mau putih, kalau pakai bedak jatuhnya jadi abu-abu. Sayang, kamu mengapa menangis, baby? Cirembai itu apa sih? Apa gitu berair matanya kayak mau menangis anjir. Gua nggak bisa, gua nggak kuat. Oh my god. Oke, the first concert behind the stage-nya. Oh my god. Ini waktu sesi latihan mereka gitu ya. Kayak ini sebenarnya gue ada di sini ya, bawa truck food gitu buat Cindy, buat ngedukung mereka gitu. Jadi gue seneng banget. Behind the scene-nya ini kayak ada di photocard-nya ya. Oh my god. No way. No.
Sini pakai anting. Aduh, sini aku pakein sayang. Kamu gak usah capek-capek pasang anting sendiri. Aku akan selalu memasangkannya untuk kamu. Apaan sih Akmal? Dan it's done. Oh belum, ini ada. Oh kayak ini kebuka dah. Nah ada ininya ya, ada CD-nya terakhirnya itu. Aduh, disc 3 yang isinya gue nggak tahu, gue belum lihat. Jadi ada 3 DVD di dalam satu Season of GFriend ini guys. Oh my god. So it's done guys. Kita langsung ke mini posternya ya. Oke, gue bakal tunjukin ke kalian ya mini posternya. Gue dapet siapa, gue nggak tahu. Sumpah ini siapa, gue nggak tahu. Gue susah banget ngeluarin dari album, dari DVD-nya. Kita langsung buka, kalian yang lihat pertama ya. Hana dulu set. Gue nggak tahu ini siapa guys. Gue nggak tahu, sumpah gue nggak tahu ini siapa. Gue nggak tahu. Gue yakin gak bakal dapet CD karena gue udah mandi anjir. Langsung kita buka. Hana, dulu set. Oh my god, I get OMG. Oh my god. Oh iya. Gue gak nyangka gue dapet OMG anjir. Oh my god, she's really beautiful here. Oh my god. Look, oh my god, gue gemeteran dong. Anjir, parah banget. Oke, gue seneng kok dapat OMG, gue seneng kok. Karena ya basically gue suka semuanya gitu. Jadi dapat siapapun ya gue seneng. Dan I got si Langsing yang sudah body goal sekarang ini guys. Si Amplet, oh my god, she's really beautiful. Oh my god. So thank you guys for watching. Don't forget to give thumb up kalau misalkan kalian suka sama video ini. Jangan lupa juga buat klik subscribe-nya ya. Cek Instagram gue ada di description box. Follow gue ya. Tinggal DM gue kalau mau misalkan minta fallback. Pasti gue fallback, tenang aja. So, bye-bye.